Talofa lenei foi aoauli Samoa o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. E le o avanea le feeseeseaiga i le lotoifale o le Vaega Faaupufai a le FAST po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma mafuaaga e tuu ai fua galuega faaauau aua le lelei o tagata lautele e ana le Malo. O foliga vaaia na o le vaiaso nei na ua avatu i totonu le tupe faasili mai le Pulega o le Malae Vaalele e lona Minisita le Fogaolo Afoa Fiti Vaai e $2,452,857. Peitai na tautino Olo talu o lo o i ai tulaga pagatia o feagai ma le isi faalapotopotoga o i lalo o lana vaavaaiga ua afua ai ona le uma ane ma ia faamalulu ai i le Minisita i le foai a le Atua ua maua e pei ona poloaia ai e le Tulafono aemaise ua tulata i le Tala o le Tupe e pei ona saunoa. Ae ua amata atu le Samoa Airport Authority ma ana tupe faasili lea ua momoli ane ai i le vaiaso nei. E le natia foi ia le silasila atu a lau Afioga i tulaga pagatia o lo o feagai ma le tatou Faalapotopotoga, ia ona o le tulaga foi o Afioga ua oo mai i le taimi lenei o 10 tausaga, ia o lea foi la ua faataatia atu le tatou plan i mea uma. Ia a o lau tilotilo atu i le lisi lea na aumai i dividends a le sector lenei o transport ma le infrastructure, ia o lea ou te iloa o le a faasolo atu ua lava e amata atu i le tatou Samoa Airport Authority. Ia, faamalulu atu foi i lau Afioga o le foai e le Atua ua ala ai ona maua lea seleni. O le afioga a Leatinuu Wayne Sooialo lea na talia aloaia le tupe faasili a le Samoa Airport Authority e le gata ina ia faafetai, ae o lo o ia talosia foi masalo o auauai mai seleni e ao ona faaoo ane i totonu. E momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita. Ia, na tou te silafia pe 35%, ou te iloa lea ua auauai mai, ia ae momoli tele atu lava le faafetai tele. Ia, o le faia o le galuega faatino a le malae vaalele, ia aemaise foi le aufaigaluega, ia a o le galuega faatino a le Ofisa o Tupe, ia aua lenei foai, lea foi ua latalata le tatou Tala o le Tupe, ia o lea e faatalanoaina nei ia Me ma Iuni. O le sauniga o le tauao aloaia ai o le 2.4 miliona a le Pulega o le Malae Vaalele na faalauiloa i le itulau o Fesootaiga Televavave a le Malo. Ma faafetaia foi e le atunuu le Fono Faatonu o le Pulega o le Malae Vaalele. I nisi o tala, o se taimi o le aso e taliu mai ai i fanua le Afioga a Leiataualesa Jerry Brunt mai Solomona. Ina ua tatala ai e le Malo o Solomona le avanoa e toe fo'i mai ai le alii loia i Samoa, talu mai le taofiga o ia i le amataga o le vaiaso nei e sootaga i le masalomiaga o lona faatogafalea o le faaiuga o le tauvaga Miss Pasefika i Solomona i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. O se tuuaiga o lo o teena malosi e le alii loia. O le Afioga a Leiataua le isi faamasino o le toalima na faia faaiuga o le tauvaga tausala o le Pasefika. E le i maua se tatou avanoa i le faletua o le alii loia i Samoa nei, le Afioga a Fiaailetoa Salote Jan Maubrant, peitai, na ia ta'u i le Samoa Observer, le tuua e Leiataua o Solomona i le Aso Lulu ananafi oso anei Ausetalia i Niu Sila ma malaga mai ai i Samoa. I le lipoti lava lea na taua ai ua uma ona faia lana faamatalaga o le mataupu e pei ona manaomia ai e le Malo o Solomona, ma o se taimi o le aso e taunuu ai i fanua. Ua taga ai nei ona toe fagogota tagata o Safata i ona aloalo i le uma ane ai o suesuega lata mai a le SROS po o le Ofisa Suesue Faasaienisi a Samoa, ma iloa ai e le o i ai se afaina o ogasami i ni suauu masaa mai le Manuanui, le vaa suesue a Niu Sila o lo o goto ai i le gataifale o Safata talu mai Oketopa 2024. O le aso Lua o le vaiaso nei lea na aumai ai le faaaliga ua aveese lea tapu ona toe uia ogasami e pei ona fuafua. Matauina talu ona tapu le toe fagotaina o le gataifale o Safata afua mai i masaloga i se aafiaga o taumafa ma figota mai suauu mama o le vaa. Na agai atu loa ia faatauga i'a mai le atu Falealili e faatau i Safata. Peitai, i le fonotaga a taitai o le itumalo o Safata na latou tau ai i Tusitala le tele o le afaina o taumafa ma alagatupe a aiga mai le sami ina ua taofi atu fagotaga talu masaloga i aafiaga o i'a ma figota. Na molimauina mai foi le avatu e le Ofisa o le Amepasa Saina i Samoa o le $50,000 i taitai o le itumalo o Safata e fesoasoani i aiga na afaina o latou tamaoaiga ina ua taofia faagotaga mai le gataifale talu le manawanui. Peitai, o le vaiaso nei lea ua faailoa mai ai e le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila le aveese o lena tapu, Ae pau ogasami o lo o faasa pea ona oo atu i ai ia ni tagata mai tua vagana tagata o galulue faauma le faamamaina o le vaa o sami o taatia ai le manuanui tusa o le 2 kilomita faataamilo. E matua faasa ai lava ni tagata e oo atu i ai ma ni masini pueata e pei o drones, vagana ai le aufaigaluega o faaauau galuega faamama o le vaa. O le matautia o le alii pagota o lo o sailia nei e leoleo, lea ua ofo mai ai e le Matagaluega o Leoleo se tupe mo le tagata e na te tau atu se faamatalaga i le mea o i ai lauitiiti tualima. O le alii po o le tama ua fautuaina e leoleo le atunuu e aua ne i faalataina talu e ogaoga solitulafono na ala ai ona falepuipui e aofia ai ma le faamalosi teine, gaoi ma le talepe fale. O lo o fautuaina pea le atunuu e galulue faatasi mo le saili o lauitiiti ma ua ofo mai ai le seleni mo le tagata na te avatu ni faamatalaga. O le sailiga foi a se tasi o ofisa faasalalau i Niu Sila i faamatalaga o le ave taavale na maliu ai ituau ma le tino o le tama aoga NUS po o le Iunivesite Aoao o Samoa ia Aperila 2021, na ofo mai ai foi le tupe mo le tagata e avatua faamatalaga. Peitai o taua e le tatou paaga e i ai lona silafia i le sailigatupe lea sa faia e le Ofisa Faasalalau i Niu Sila, ua uma ona ave le tupe i le tagata, ae o lea lava e le i maua le ave taavale na maliu ai ituau. Ae o le sailiga o le pagota ia Lauitiiti Tualima, ua laa atu ai nei le Matagaluega o Leoleo ina ofo atu le seleni mo le tagata e avatua ni faamatalaga. Tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia.